liwio, pechadurus, y digrefydd, y diddew. Lawer mewn un corff. Hwn ar ysgan yr holl aelodau lawer un gwaith. Felly hefyd yr ydym ni sy'n llawer yn un corff yn Rhys ac yn aelodau o byn i'n gilydd.
fwydoliaeth yw dy ddawn. Arfer hi yn gymesur a ffydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi I weini. Os addysgu yw dy ddawn, arfer dy ddawn I addysgu. Ac os cynghori